nơi dân chôn mong cái pin đi khăn mà nắng chụp đọc trám khó mũi rồi bị nụm mọc màu xe nâng bộ con trai Israel còn nóng khá nê chương tùm nụm nít phai bà Yeshua thá nhóm nâng chương phai bà Yeshua bất trung bên chê chùm nè giang ổn đồng trung bàn đua tiếng xe nâng nẹ chi tơi khá nông sả mọt bên nà đại dương bà ăn chui dây dương mùi phơ ca ở chai mùi chấn á nà bà nê thà bà ăn sẵn khu dương bà ăn rụng đó dương ở rụi bì chùm nâu mẹ trẻ ra rồi bà bà chùm ưu dương ở chi ấy chấn chà bà ăn phơ ca ở chai chấn á bà ăn chăng ở dương bà thà chiếm và xa đầm ca bà ăn lột cái chê ho sả bà ấy chấn á chà đầy mô xê hay nâng bà chia chân bà chia riêng bà ăn chăng cái nhá nè khá nông khô nâng ạ rụi bì nụ mốc mô xê nâng bộ con chai Israel còn nông khá nít chriêng tùm nục nít phai bà Yeshua thá nhóm nâng chiến thoại bởi Yeshua bắt trông miên chê chùm nè giang ổn đâm trông bàn bắt đua tiền xe tiền nè chi tới nông sở mật bàn này thà bà ăn bàn nôm rì bà ăn rùm đá rì bà ăn chênh bì bà tê Ê Díp á chênh bì sọc Ê Díp đám bây để thà chlong cạp sở mật cả hôm chứ bà ăn bàn để thà xùm lạp bồ tốp xa Ê Díp ấy tưởng ạ chẳng hết thật nông sở mật cả hôm chứ hãy phụ kê bàn tôi chê chùm nè bàn rùi phót bằng ai để tham long phật mau đời sự vật tập tiếp để miền bảo hộ bằng ca phí á na để cho nên hãy bằng chăng ai để tham dương từ ngọc ni còn chăng đây bên nào để bằng thực cai cha chứ bằng chăng ai chỉ riêng ở xa đồng cam bằng ai dương o sợ bài trong tập quân bắt trung chẳng đối phụ sai phụ sai Israel chẳng đấy na cha để tham chuẩn chìt để Israel chẳng đấy phụ con trai Israel đó na cha ខ២ព្រះយេស៊ូវទ្រង់ជាកម្លាំងនៃខ្ញុំហើយជាទំនុកដែលខ្ញុំច្រៀងផងទ្រង់បានជួយសង្គ្រោះខ្ញុំហើយជាព្រះនៃខ្ញុំឯខ្ញុំនឹងលើកសរសើរដល់ទ្រង់គឺជាព្រះនៃឪពុកខ្ញុំខ្ញុំនឹងតម្កើងទ្រង់ចា៎បានន័យថាពួកកូនចៅអ៊ីស្អែលនឹងគេនាំគ្នាជាសរសើរតម្កើងព្រះអង្គពេលដែលព្រះអង្គរំដោះគេមកហើយអញ្ចឹងណាឃើញទេព្រះអង្គគឺជាព្រះដែលជួយសង្គ្រោះពួកគាត់ឃើញតាមពិតប្រគុណរបស់ព្រះអង្គមិនមែនពេលដែលព្រះមេស៊ីមកសង្គត់នៅលើឈើឆ្កាងដើម្បីលុបបាបមនុស្សទេណាមកផែនដីមិនមែនចឹងបានន័យថាតាំងពីគ្រាសញ្ញាចាស់មកវិញចាតាំងពីព្រះយេស៊ូវានៅដូចថារំដោះរាសរបស់ព្រះអង្គចេញពីពីពួកអេស៊ីបណាពីជាទាសករដែលថ្លៃរបស់ពួកអេស៊ីបចាឃើញនៅក្នុងនេះដែលថាព្រះអង្គគឺជាព្រះសង្គ្រោះវិញមិនមែនសង្គ្រោះតែពេលនេះទេសង្គ្រោះតាំងពីនេះមកមិនតាំងពីក្នុងគ្រាសញ្ញាចាស់តាំងពីជំនន់ម៉ូសេបងប្អូនឃើញទេព្រះយេស៊ូវទ្រង់ជាកម្លាំងនៃខ្ញុំហើយជាទំនុកដែលខ្ញុំច្រៀងផងទ្រង់បានជួយសង្គ្រោះខ្ញុំហើយជាព្រះនៃខ្ញុំដែលអាចខ្ញុំនឹងលើកសរសើរដល់ទ្រង់ឃើញទេគឺជាព្រះនៃឪពុកខ្ញុំខ្ញុំនឹងតម្កើងទ្រង់ព្រះនៃឪពុកខ្ញុំនោះបានន័យថាព្រះនៃអ៊ីស្រាអែលណាចាអាប់រ៉ាហាំយ៉ាអាប់រ៉ាហាំអ៊ីសាក់អ៊ីស្រាអែលឃើញទេគឺយ៉ាកុបណាចាកូនចៅអ៊ីស្រាអែលគាត់ទៅជាសារតម្កើងព្រះអង្គណាបានន័យថាគាត់បានរួចពីជាទាសករនៅប្រទេសអេស៊ីបហ្នឹងណាសពអេស៊ីបហ៎ខ៣ព្រះយេស៊ូវទ្រង់ជាអ្នកចម្បាំងព្រះនាមទ្រង់ជាព្រះយេស៊ូវឃើញទេបងបញ្ជាក់ច្បាស់ណាណាព្រះយេស៊ូវជាអ្នកចម្បាំងព្រះនាមទ្រង់ជាព្រះយេស៊ូវឃើញទេបានន័យថាអត់មាននាមព្រះអង្គអត់មានដូរទេណាចាខ៤ទ្រង់បានបោះទាំងរទេសនិងពលតបរបស់ផារ៉ោនចោលទៅក្នុងសមុទ្រហើយពួកមេតបជ្រើសរើសទាំងប៉ុន្មានក៏បានលុងទៅក្នុងសមុទ្រក្រហមចា៎បាននេះថាព្រះអង្គជាអ្នកច្បាំងជំនួសពួកគេហ្នឹងហើយពួកទាហានពួកមេតបរបស់ជនជាតិអេស៊ីបរបស់ស្លេចផារ៉ោនគេតាមធ្វើបាបរាជរបស់ព្រះអង្គឲ្យព្រះអង្គការពារលុបបរោះការពាររាជរបស់ព្រះអង្គរហូតមកបានទទួលជ័យជំនះអញ្ចឹងណាចា៎នឹងឲ្យព្រះអង្គចង់ឲ្យដឹងពីការអស្ចារ្យរបស់ព្រះអង្គកើតឡើងដែលជួយអ៊ីស្រាអែលហើយឲ្យយើងរំលឹកប្រាប់ដល់កូនចៅយើងជំនាន់ក្រោយៗឲ្យចងចាំណាចា៎ហើយនេះគឺព្រះអង្គចង់ឲ្យកិត្តិស័ព្ទព្រះអង្គកាន់តែល្បីថែមទៀតអញ្ចឹងណាចា៎ខ5អស់ទាំងទីជំរឿបានក្របគេបាត់គេបានចុកទៅដល់បាតសមុទ្រដូចជាថ្មណាចា៎បាននេះថាព្រះអង្គធ្វើឲ្យទឹកសមុទ្រនោះក្របបាត់ពួកជនជាតិអេស៊ីបពួកទាហានអីទាំងអស់ហ្នឹងដែលមកធ្វើការបៀតបៀនដល់កូនចៅអ៊ីស្រាអែលអញ្ចឹងបានន័យថាព្រះអង្គលោកប្រហោះព្រះអង្គការពារអញ្ចឹងណាចាព្រះអង្គច្បាំងជំនួសពួកគាត់ថាឲ្យពួកគាត់នៅតែស្ងៀមអញ្ចឹងអញ្ចឹងណាឥឡូវយើងចូលដល់ខ6ឱព្រះយេស៊ូវអើយព្រះហោះស្ដាំទ្រង់មានរិទ្ធដ៏ពិសេសឱព្រះយេស៊ូវអើយ
bởi họ sẽ làm trông bạn bao con họ bao cuộn khăn sẽ trở tích phí hào ý nhé bởi họ sẽ làm bóng bao mình bởi thăm mình rực ổng này mình chết ba ấy chẳng mình rực thị ba là mấy chẳng á nè đó vì sai chẳng á chẳng dự chẳng ao bởi Yeshua ơi bởi họ sẽ làm trông bạn bao khăn sẽ trở bạn bao cuộn khăn sẽ trở tích phí hào ý nhé bởi thật bao nó tích phí nó bạn này thật sạp á hả chà khó bằng phá lắm cứ trông ba nó rụng lông bộ nẹ đã lời khí nê to hẳn trông đau y rực thiên hợp hiếp đo chìa thông rồi bắt trông trông ban bằng trên sẽ đầy krau này trông sẽ đầy krau nụ ban bằng che kế đau chìa phá lớn che chìa tràng dạ nhé bạn đây thật bằng krau đó dạ cứ trông ba nó rụng lông bộ nẹ đã lời khí nê to hẳn trông nhé bây nà đầy kê khót khe màn ao con trai Israel chanh bì đưa ra chinh bị tia sạc co bảo kê hay là bởi bật phai cùng bảo ngày chẳng là bạn đi thà kê cả phong đặt toa cho mỗi bảo ngày được hay bảo đi thà lúc bảo hoa cà phê hay đang rừng cho bằng cho mỗi kê chẳng là cứ trông bằng rụng lung bộ nét đại lợi khné to hẳn trùng nhé rụng lung đi thà rụng lung bạn đi thà ở tiktok thì ngọc miền nơi to tiếp đó đau y được thiên được phép đo chỉ thông rồi bảo trùng nhé được thiên được phép đo chỉ thông trông ban bằng chân sẽ đấy cao này trùng và này là bằng nhà rồi chả dịch đây cao nút ban bình che kê đôi chỉ phơi che chuyển trang chả này cao nó bên nó mà đo cái nhé bơi bát cứ bằng vậy tới cứ cái lại nướng cứ sầm đáy tới đo kia vì vô rồi nãy kia là bằng chuẩn luôn chuẩn rẻ và này thà bên nó bằng chặt phơi tới bị che cái cháo đấy kia được không có pi nên chẳng hạn cái pi này khác mà đang chụp bút đập ram không bao nữa và này thà mấy cứ trong ban rụng lúng bộ nét đầy lợn kia to hơn trùng cái nhé là bên nó không kia vì vô rồi nãy kia chuẩn luôn chuẩn rẻ hơn chắc này nên là đầy lợi khi nét to hơn bọn á và nơi thập ăn đừng nếu hay mà tiết đào được thiên được phép đo chỉ thống rồi bọn trùng nát trùng ban bình trên sẽ đầy cao để trùng nát lời bọn này không sẽ đầy mũi hai tháng ắt một đặc biệt là kia của pi bị vỡ nã cứ kia chủng đông chủng rẻ á cha nó không cùng pi vỡ nã chủng bùng phay nên dễ nhất á và nơi thập nó sẽ đầy cao bọn trẻ mặc đồ này hay ở thằng bé sẽ đầy cao nút ban bình che kết đôi chỉ phơi che chỉ tràn thế bị che phơi bị than xua mà vậy nhé là kho nên chụp bụng và phay mũi miền vậy từ bọt tới này từ thà sẽ đầy slap bờ ba than không phải là người slap nó hào ra khảnh khai cứ bọt tới lại nông chẳng vậy chẳng á này che đầy phơi hay là spawn thoa chẳng á chà nó cái kho nó cứ bị che đó đó nó đó ngày chụp bụng chụp rẻ á chà băng để thà cầm chặt ri cầm chặt bộ Egypt dạng ná năng ngày cầm chặt ở sài phà rau nhở ná ban đây tham đang ngay trong một pháp bằng này cầm chặt phụ này đẹp trang to nằm bằng dạng nút đáy chàng gì chăng chà phần đài phơi đài phơi đài spawn to chà anh ấy bật bật che kia đây tha gọt kia tới không tập bát thằng này chăng á chà hay gọt đôi chỉ mấy thằng bật che kia đôi chỉ phơi che chỉ che này nhé dạ lại nắng hay thà phải che của thà ba nó bị phù bây na để thà ở kia sập thì không tắt sầm mặt cả ho mà tới đôi chỉ phải che cái trao được kia đi sầm đáy tới đâu không kia vô rồi nè kia chầm lông chầm rẽ hết nữa rồi để nữa rồi dân châu đã kho vậy háo đầy xa cũng lăng cho bị bẹ nia xa trúng nút tắt tay kê nút tắt tay co chia cầm nổ lại tắt thông bàn phun lại đôi chia cầm phái ở tiền ti chùm rơi của bán cọ khát nưng nia sạm mật hơi đại xa cầm lắng cho rơi bì bẻ nia xa trung nút tất trời cô chia cầm nổ đại xa cầm lắng cho rơi bì bẻ nia xa trung nhé còn tập bẻ nia xa rồi bọc trung bán đi thang đôi nên chẳng thôi ở tất cầm lắng cho lắng cùi tất mát đôi chìa cô chia cầm nổ bán này cùi vô bộ ở sai Egypt bộ đình sai Pharaoh bộ ta hiên bộ anh ta ngon hẳn đấy nhá, cha tiền sai tiền đầu tiên, tiền anh ta ngon, ta ngon, cha, và đây thật cầm lắng và ông khăng mà hệ mấy á, cha gì cha, cha, tập thông ban pun lang đôi chia cầm phai nhé, tập thông pun lang chia cầm phai mà đây thang đây là lo cùi khăng mỏng á, cha cùi khăng lang cầm pua và hai chỉ cầm pua cầm pua đôi thang đôi cầm phai mà đây là cầm pua, giúp lo từ bầu te hôi từ bầu te thế là tập nó ngay, cha. Ở tiền ti chủng rơi của bạn cọ khác nơi nia sầm mọt nhé cọ khác chà ban đây tha
có khác nó cứ chẳng sẵn đại tha tắc nó bằng nhẹ chênh ở chênh bị khí á chênh khí nên lấy cô đồng bây ai riêng là bằng bằng nào cho ông cắt nó nào này nữa nơi nia sẵn mất kho bằng bốn ai cụ khám ăn sẽ trâu kê nè dễ thá anh nâng đánh tám anh nâng bàn toán anh nâng chay ở rộp bấp anh nâng bồng pinh chất đòi xa kê anh nâng hậu đáy hói đầy anh nâng cắp bồng plan kê và đây thật mang sẽ trâu kê vô lên chân á kê kê mong thôi chân đã riêng rộp bọc ấn bọn tay kê ạch chân nẹp bọn này nhé chẳng dễ thảm bơ ba kinh chân về về lộ vị thi thường mất đồng bây bởi chăng cho mấy bọn tay về mà ạch chân nẹp bọn này bọn này thảm việc cầm lật bây giờ cận chân và tay bọn cũng chặt chào là nó mình khóc nè nên khi nông kia bây giờ bọn chùm lông chùm ra hay cứ về lộ về nôm chẳng để thay chẳng bốn tư hết để với chanh mau để bọn ta sẽ về anh mình để thay cho về một con chân nào á để thay cho bật chặt hay bật ra hay đặt nó cục á chả chạy sao đã trở vạn chạy sao dẫn tới ấy nên không cùng dẫn tới cho về một phần chén ăn đờ hồi tìm một phần chén ăn bọn sẽ với chén máu phải lấy nhiều máu để thay việc cũng hăng với khăn lá ớt với cần đặt vừa lấy lá ớt để thay việc với cần đặt chăng là bọn về hai để thay bộ để thay chẳng bốn tư á nên hai ông để thay mình bộ sạc cộng sạc mà cộng và để thay sạc chẳng bốn tư nó ai mau phải chăng chỉ một bọn thay tiếp chắc là này chẳng sạc cộng sạc mà cộng ai màu về mà dẫn tới bọn cũng chặt chào cũng chặt chéo đi như chăng ạ hay cái cất thang cái thời chăng cái bàn đi bàn tay ông đang thà bỏ ông cái thà bỏ ông mình dịch đây mà ta đo cụ kê tiếp ở xa kê ở phố phải chặt á để nó cái chăng gì chăng thì hay là kê trong cào này ca để làm bơi ba là ngày dịch đây nhà bỏ ông mà đó là na còn giờ đấy là na ngày chùm lông chùm rẽ ra việc ăn đầu tiên nó ai phụ không ăn sạch tới kê để dễ thá anh mình đánh tám anh mình bàn toán thế nhé anh nâng chai rộp bớp, anh nâng bằng pinh chất đòi xa kế, anh nâng hậu đá hói đầy anh nâng cấp bằng phần kì khó đáp tại trung bàn phong đòi cho đoàn hàm trung nước sở mất của cổp lưu kế vinh hói kế trừ lịch chọc từ khăn ông tật thông đối chia sầm nò nhé và này thao ạc nhạc bảo ngay và mình rất thiê được hiếp ạc thừa vậy bằng thường ổng còn là bằng phong khó lắm á đào chẳng hào bọn ông bà này tập cho chẳng hào được bỏ trốn nó bà này thằng nuôi sủng mót của crop lơ kê cái nhé còn tập cho chẳng hào bọn ấy khổ sủng mót tao mắc crop lơ kê nhé hào ấy kê còn tay lịch cho từ khi nông tất thông đôi chia sầm nò nhé cha đây à trong cái này nắng đào ta phụ mì to phụ cái thì đây màu dùng mũi phát tài cà rau nữa nè kê thường khâm tha kê nâng bàn cắt tầm lắp bò rìa bò ong hai nâng bàn phơi tây tây nhớ nữa hai nâng bàn lên tha tầm rạch cây ca khi đại kỳ bòn phơi bạp rìa bò ong và nâng hai đại bò ong thường mình ọt áo nó áo đi hai kỳ bò ong trời đại còn tích vô kia nâng chào rồi cho đọc kho đọc môi nhá ao bà Yeshua ơi tao bên bè hải na ở đội trung ta miên nè ai na đại miên dịch đây bỏ rồi sắp bỏ bị xe đổi trung vậy nhé đại cua sở sao đầm cao hai co thôi ca ở trà phòng nhé bà này thang nơi bóng chăng ai đi rồi bỏ bóng sao đầm cao bóng về đại bóng thật thơ ấy để tôi ban chê chủng này hay mỗi bóng chăng ai để sao bị sao bỏ hoa bóng chẳng hạn á chà hào bà chê chú ơi ta miên bà ai na ở đổi trung vậy nhé đi rồi bỏ bóng sao đầm cao bóng chà ta miền nè ai na đại miền dịch đây bỏ sắt đo vì xe đôi trung thế nhé miền na mũi bỏ sắt được bằng này, cha không ao dương u tháo miền bẹt này bẹt đồ màu mà bằng bỏ sắt được bằng á, cha đại cua sở sa đầm ca thế nhé miền dương cua sa đầm ca là na cai được bằng thế, hái có thôi ca ở cha phong cha thế miền đập bằng ấy thôi ca ở cha rồi sau mấy chạm phải ta cũng phong trong thế còn có thằng ở cha mình tên còn mà đại khơi được tua bằng chẳng cần gì chứ á, nó hay cái chỉ ca ở cha là bỏ bằng á na, cha đại dương hai tình niệm bọn chồng chẳng tới thấy bọn thầy cao cha mình xong mình phía xa được tây quát đi tha phè phù phìm phìm mà nó còn phải ăn nữa để tha dừng dậy tới đi quát chặt được tua hay đi tha phía xa quát bọn chặt đang phè phù phìm mà lươn mình tên chà hay bên nâng dừng đại an thị than xong không phần niệm về Yeshua nó họ đón an thị than chạm về ta không phần niệm về Yeshua nữa cha bàn tay dương phải đăng tha còn chỉ một chặt dưới tôi bây giờ
không phải nếu phải suy cái đấy bàn tay ông chỉ muốn chết đi thì dương mình chừng nửa mình chừng nửa là bằng bàn tay để sai giờ toàn score phải nếu bằng phải bật cát á chàng để cho hết bằng một bài sẩm đại ta mà dương để chẳng đăng tới còn giờ tập rap bong phao này dương đăng bài ai có cuộc gọi đăng bài chẳng hạn nào rồi dương châu đó khâu đọc bài gì nhầm tắt đi rồi tình dây chở nó hồi tập chăng sa co rồi một co khó đọc bấy hồi xa xịt đây sau bà ra bọt trúng nốt trúng bằng nôm ri để trúng luôn cứ ban nôm kê tận đó ti lùm nới bò rồi sắp bọt trúng đau kết bà rồi mày nhé mà như ăn đó này mà như khó đọc bấy đọc bấy không đọc bấy nè vậy tới bữa đọc bấy có khai chắc khó nó mình chỉ về mà thế khó đọc bấy mấy nhà chết trong ban lớp bài hoa sâm lớn lúc đấy có số kế bát tư thấy là lớp bài hoa sâm lớn mà này đấy số kế bát tư mà này phụ sa Egypt phụ ở Sri Karaun phụ ở Tây Hiên phụ ấy đừng ăn nó bỏ mà này thà còn bằng lớp tập bài hoa sâm lớn cái nào tại bạn đấy mà này thà thôi này cái thà thôi này sâu quá đấy nó nào bỏ việc hôm nay cái chuyện thà thôi này sâu quá này cho bạn thà tại mình bơ ba ba tại thơ bị chăng nó bỏ ăn thì chăng nó tiền cũng hot á à bởi sân chỉ bằng tục bay áo thấy phải chết ở đây vậy thế nhất tục bay cái bông để thằng bông tục bay áo dương phải chết liêm liêm ở đây nhá dương phải chết dương ba tam bằng hốt cùng ơi đọc bên cái hai tập ngày sẽ cây bằng đây sẽ cây cầu được bắp rèn mặt đó là bông này nữa ta về là sẽ cây cầu được bắp rèn mặt đó bằng lên mình cả thấm bàn này hay dương thời đã bị giặt tay bên ông ấy tụ bay đó bằng ngay con đành rẽ không phải niệm bằng bằng tay ngặt qua ai chơi là từng cho đọc ơi nhá bàn này thà kề răng kề là từng kề mình phổ sắp có cái nào bông kêu mình phồng khỏe chặt á, kho đập bấy đại xá xịt đại sập ra đập bát trung nút trung ban nom ri đại trung luôn, cứ ban nom kê tự đa ti lủng nơi bờ sập đập bát trung đau bẹ ba làm mày, chả nhé, đau bẹ ba làm mày bát trung nom kê tự đó ti lủng nơi bờ sập đập bát trung, chả, lại ní coi nơi chẳng có bằng hai cái đó cái pin bị bỏ rồi đó đó phải đại bằng chùm nôm chùm đẹp hai bằng đi tha vậy tới đời phụ ní á phụ đại bằng ban lúa ban đi tha đời phụ ở đại bằng ban bọt ra bị lơ ấy chẳng mất nhé phụ nâng phụ quạt đi tha bằng nôm tới đó ti lủng nơi bỏ rồi sau bọt trung khởi nhất ban tới sau đi chùm một bằng mà còn chín mình khóc ní ấy cái đời xa xịt đây sau bỏ rồi bọt trung nút trung ban nôm ri đại trung lúa cứ ban nom kế từ đó ti lủng nơi bờ sắt bờ trùng đau bẹ ba rồi mày, chàng, năng ấy đây phụ đệ kê thời kê sầm lấp từ kê biết biên thời kê cắt ba để kê sầm lấp đây xa thôi ti vẫn to rồi đây xa phần nếu bằng chân thì nhé phụ quan năng ấy đại bằng ban được tha luộc kê ban đỏ ban ao kê score ca về tình này ấy như thế nào, chàng, ban này thờ bằng bờ tra này lời kê này lời thằng ngang chẳng hạn năng ấy hai cái ban sau đi cho một ông quan chín năm tiền nhé năng là phụ năng ấy là phụ đại là phụ cái ban ban luôn á chàng cho bạn toàn tham đấy năng ấy cọt phụ cọt gì chun chiết Israel cầm bóng trong cha rồi làm nét rồi nhé đau xa thì đây sập vào rồi bắt trung nút trung ban nom ri để trung luôn cứ ban nom kê tới đó ti lủng nơi bờ sắt ở bắc trung cái nhé nom tới đó ti lủng nơi bờ sắt đau bẹ ba làm mày này cái đau vậy hiện cái đau rồi này cho đặt khai cái đau kho bộ đọc bốn crop tiếng sa bàn lư hao co nhọp nhò ai bộ sa Philippines kê cao miến dịch đây phải khai này để tha khoản được cục tiền xa hoa ban lứ hay nhộm nhòa nhé hay sạc thì xin kê cao bên dịch đây khởi khai lấy những châu đọc kho đọc rắn bộ mê nây sạc ê đấm mên dịch đây phòn phèng ơ tiên mừng nụ khlăng phủ cái khăn sạc mộ áp cổ miên dịch đây khởi nhòa hói ơ tiên mừng nụ đài nơi sọc cả nán có sọc chật nhé bạn ấy thà mình là cái tập slot pay khai khai bỏ hoa bóng á chẳng vậy tha đây tha cái pay khai tập slot đây tha bóng thời cao cha bóng ai thuê ban từng á ai thời cao khai ban đây tha group chẳng chuyển cung thời lột thời tài tour score bóng thời tài cao khai bóng nông này chẳng á
cùng ao dương bị chăng cùng ao dương bả bao cùng ao dương rừng tấn á bông này á nhé cục chẳng xa nát bụng mê này xa ẹt đấm miên sẽ cái đây phòn phén ở trong một nút khăn bụng cái không xa màu áp còn miên sẽ cái đây phay nhỏ thế hai ở trong một nút đài mới sọc cả nát có sọc chật bà này thay này để Phật ba đôi phụ sắc ấy dịp phụ phà rau phụ ấy chẳng á cứ bọn cầm tay trao được thế chẳng hay bà phụ nó cái đăng cái lưu chứ cái phay luôn á phay luôn bà này cái thể chặt cái thể chụp của Phật ba bắt thế nè phải nó cái chăng gì chẳng dạ câu đọc môi dịch đây nhai khai nâng dịch đây thắp bà rắm có crop sừng cắt lơ kê chẳng ó kê ban tư chỉ cô đôi chỉ thmo đào xa ẩm nai phải hoa trung to tài ri trung ban tư hô ao phải Yeshua cứ to tài ri đại trung ban lu ban tư bạch hào dịch đây xe nhá nâng dịch đây thắp bà rắm có crop sừng cắt lơ kê chẳng ó bạn đây thật khổ thằng cắt lớn là thôi ba chỉ mới bấm á phụ sản mình nhà dân thì bỏ cái lõm mà lớn đấy phụ ở sản để đâm nó hay phụ ở sản một áp ấy giống nó nè để nó bạn đây sẽ đây nhảy khác nên sẽ đây thọc bò rắm có cột thằng cắt lưỡi kế chẳng ở kế bán tư chia cổ chẳng phụ sản ở Egypt thì nó hay chẳng gì chẳng á phơ ba thì luôn phụ phơ ba chẳng á phụ đại phật ba á kế bán tư chia cổ đôi chia thmo đời xa hôm nay phải chết ba trung to để riết trung ban từ hô ao bởi Yeshua cứ to để riết để trung ban luôn ban bạc hào ban từ bạc hào chà kho đập rầm phí ao bởi Yeshua ơi trung đừng nom kế châu từ đám nơi lơ thung chỉ một đập rồi bạc trung chỉ ti cần lấy để trung riết chăm túc chỉ ti lùng nơi rồi bạc trung ao bởi ông cha ơi cứ chia tì bỏ ra sắp đai bè hoa trông bàn sàng nhé bàn đi thà bồ xế gọt bàn bồ xế hay nâng phụ con trai ý xái gọt bàn thà bà xa đồng cao đọc ông á chà áo bè dê chúa ơi trông nâng nôm kế châu tự đám nơi lờ phân đông chỉ một đọc bỏ trông lấy ní cứ xử đại tư bồ xế hay nâng phụ bồ con trai Isaiah đấy, ba này thằng ta sai đồng cao bảo nghe nè, này chẳng chỉ ti cần lấy để trung riệp trong túc chỉ ti lủng nơi bọt trung ao bèo ông mà cha ơi cứ chia ti bọt sấp đại bèo hoa trung bàn sàng kho đập bầm bẫy bèo Yeshua trung nâng sao riệp chỉ riêng riệp tỏ từ hoặc cá chỉ nịch nhé, ta sai đồng cao bảo ông, ta mình tập ao tê đại chỉ bèo ao mình nắm tê tê cái nhé. Sau đi chỉ riêng riệp to tư nè chỉ riêng riệp to tư nước ban này tháp ông nơi kia sẽ nhà chắc mấy ông sau đi mấy nơi kia sẽ nhà mấy của ông chỉ nhà sau đi cứ bẹt tận mũi nhé còn thực ca ở cha thì chỉ bẹt tận mũi á kho đập bầm bẫy kho đập bầm bốn bắt ở tiền xe rồi bắt phà rào bằng châu từ non sầm mất nom vô tiền rồi tiếc nâng phôi rồi bắt trúng đại chi đau từ phong hơi bẹt Yeshua trúng bán ao tất sầm mất trở lập một crop lơ kê tại phụ con trai Israel bạn đã cần đa sản mất 8 đầy cầu vinh nhé bật ngọt tiếng xe rồi bật phá ráo bàn châu từ không sản mất nâng châu từ không sản mất nông dốc tiếng rồi tiết nâng phốn rồi bật trung đại chi đau từ phóng hai bà Yeshua trung bàn ao tập sản mất tận lập một cọp lửa kê tại phụ con trai Israel bạn đã cần đá sầm bớt tan đầy cầu vinh thế nhé ban đây tha bọn ca pia đi rồi bọn ơi nghe tập sầm bớt nó chen ao đi rồi bọn đa tan đầy cốt hay chậm này phụ khang lạch phà rào xe ấy chấn bồ to ấy chấn cứ bọn chặt ấy tập nó khổ từ đạp bị lơ khổ từ đạp bị lơ chân để tha vậy đây là tha cọp bạt đầy tập á nè công ty đầy tập lại nó như chân như chân á còn tới chậm này đi rồi bọn để phụ để bọn rồi tăng á ban đây tha phòng cà phê phụ kế này anh nó dân chân vậy cái đi nghe chị pi phụ bồ sau đó bà hay nâng phụ nè đại miền bắc ba để mình tổ ra phụ bà ông á cái này nó cứ bà ông trung bắc khang play mình ao phụ nó tới tam tuần lập đó để bà ông bán á bắc khang bắc đặt play là ao tới toàn nó tới cả toàn vì về tuần lập đó để bà ông á là chẳng hay bán bà ông tới tới tuần lập phụ về năng phụ là khang tại bà rào nâng chẳng hay bàn
băng thay ra riêng là băng này tập xuyên tới hướng chẳng băng lừa băng chẳng hạn này chẳng á mà tập sắp bạc băng tới chẳng vậy thôi vậy lừa băng chỉ nhận thôi ca đúng không? Sống khác với ca sắp bạc bạc bởi vì sắp bạc bạc tới băng miền ấy thì chui vô băng này chẳng gì chẳng á rồi dân châu đặc không thấy ai hào ra mà riêng chiếc băng xây được băng ở rón miếng vô crack một nơi đáy hói bằng đa sợi dây chẳng ọc nè có tới tam trang bằng tô crack hói lột cảnh chen cảnh chắp phong vậy nhé bây giờ đại bảo chui ở ban chơi chủng nẹt ấy mũi đó tăng ca bao chủng ngư tăng bị ca đơn nhà ra tăng bị ban rụng đo tăng bị thôi ca ở cha ấy mũi bảo chăng ở dương thôi chăng tai rồi nhé đôi giờ ri is ai đôi giờ hào ra mà ri mới chăng thế nhé bọn say bọn ở ron mang chỉ bọn bọn màu xe từng ngày đang thế nhé và lấy tha ở dọc lên như ở bên lên như ở sáu bãi lột ở trên nhà nó ngay cứ chơi hơi đây ổng nó là bọn nó mấy cái ban chơi chủng nẹt nó cái để thay ban cái chia cái ruột lăng bên ấy chăng nó bọn cho ai ô sợ bài chân ở miền ẩm no nơi sna của họ đây bọn bàn chuối nữa luôn đấy chân á hay dừng khắc còn về để tu để thà cao cha thì bọn ấy buộc con khắc định mới tới để thà về thò mặt đá ở đây cao hùng phơ bên cổ con ở chết khoai sợi lo từ bọn á người nó bọn trong miền dừng ở dừng chân chân á thì nhé về để bọn non riêng rồi bọn chân máu ở bàn để tôi chơi chấm nè hay chân rồi pì để thà chỉ tiếc con ba đồng ra bọc kia chân cứ bọn ấy chỉ có sao lột cái chay như thế này chà à nâng đôi dương thưa cái ca tại phía ba đo nẹt tại miền chấm ngư tây tây nâng đã không nơi phần niệm bỏ phỏng á tạm bài phía ba là hai cua tại dương đăng quân phỏng rồi là dương kri kri nâng à tập tu nơi thì cái đây dần nương nương ngay bảo chắc bác ăn đây lại niêm mối tiên đây không cùng pi tầm nóc đầm cao mà rồi phật lắm bảo bảo mình tu đây thà bờ sân chỉ bảo bảo chi hói nương ngay hay ơi o sờ vai lâu thì che ngay che thoi tầm vai im tầm ấm á nương không cùng pi ngay ơi dưa ban cắt từ đây nương cái đây dần nương nương bật bọc á nương ngay đây không kho cùng pi tầm nóc đầm cao này chụp bụng phật mà rồi phật lắm kho phải đặt kho mà phải pí á bảo thầm ấy kho phải trốn chặt ra bằng tu từ bảo kê ở chi vậy nhé còn đó ở kê ruột pi sạch đây biển đi nhé kê cái phong thổ sạch đây biển đi hay bằng đọc kê ruột bằng pro kê chia và nên tập bằng đọc kê đó nên không có pi chứ cứ phải chia chúa chỉ phải đa rụng đọc chỉ phải đa chui sẵn cru hay chẳng hay nhé kho một phay môi ao sông ai mình nuốt chẳng lái sạch sao đo phải chia chúa đòi pro sạch đây sau phải đo bắt trung hay đòi pro chẳng ca cha để trung pro đo mình nuốt chia kê nhé bố và nên tập bằng chẳng ai mình nuốt chẳng ăn nữa ai đi tha mấy ai phụ con không lấy thì thang ao sâu ai mình luôn tàng lái sờ xa ở thế nhé ao sờ xa ở đo bảy Yeshua thế nhé và nên tham mình tập ăn thế để chui để bao hụt đo kê ruồi vậy chẳng hạn thế nhé nom trên bình bơ ba nom trên bình tia sờ co kê bao chồng ngư kê chia ấy tưởng ngon hết nè dạ hay là kho một phay pí bạn tham ấy đôi chân ấy cô ai kê thoi đồng vai nơi sẽ lấy ô bảy côn hai bọc cá bị sna đây nơi trung đau chồng riêng ô sờ bài cho thế nhé bạn bên nào đẹp bạn bao hụt đo hao nhé bọn chồng ở dân thường chân ở dân o sợ bái chuyện sao đồng cam bọn o sợ bái chân tư miên thoai chuyện đồng bái chuyện o bọc côn bọn chân nó nam bọn anh nó cứ cho bọn nó ba tay bọn ở thường chân á này là chuyện làm to tí nữa không phải mán mình phải muối à lấy dân châu đồng phải pì nữa Màu xe có nôn của Israel vì sẽ mất cả hôn tư hai kê chênh tư ai ti rồi hào than sơ kê đá khăn nông ti rồi hào than ở bầy tháng ấy mình khơi miên tật xa và đây thầm ấy Màu xe có nôn của Israel vì sẽ mất cả hôn tư hai kê chênh tư ti ai ti rồi hào than sơ nôn chênh thì sẽ mất cả hôn sơ bằng cái ăn là sơ ta này sơ mình sao sao hay mình sao thì đâu bảo bạn để cho sơ bị nó ấy so nó bạn để tha bị nó vậy thế được cái hai tập sờ lạp pi cái hai tập sờ nhà trời sáp đó nào về là đặt đặt sao tôi bị ăn đặt anh đi kinh vậy thế cái ăn đặt trời sáp ban bị lười cái đặt sao không đặt sao không bạn để cho sơ thì ăn sơ rồi nữa được bệnh chân giờ mình đặt sẽ bó trời sáp đặt sẽ nó cho á bàn tay so cái kia là xế cái anh đặt phải sao cái đặt bó đặt sợi hay đặt sợi ấy nhé hay là trò hay cái anh đặt bịch đi kia thế nhé anh ấy còn chẳng nói sờ
hàng nó sầm lấy cái hai thằng sầm lấy ạ khâu xã với tiền nhà từ đạn cho với tới đã thay sạp bị lỡ với tiền nhà từ sầm lấy nên tới chưa chuyển chuyển đẹp phụ ô với nhá nè bị sơ nó chẳng phải nhé ai ti rồi hao tham sơ cái đau khăn ông ti rồi hao tham ở bảy tháng ấy mình khơi miền tật sao này đau bảy tháng khơi miền tật sao nó mồ sê còn non phụ Israel pi sầm một cả hôm tư nó cái này nó có sầm đại cho đó bây giờ bọn sư cô lấy chơi trang nữa nè mồ vì nhé mồ sê còn non phụ Israel pi sầm một cả hôm tới ban đây tha ở bây giờ bọn sư cô lấy chơi trang á ban đây tha đi Israel để bọn ông đó phụ kế ban crop đẩn đắp để trang là hết được bọn ông ấy để nướng á nè mồ bạn này thà bọn sẽ cốt lên lời chơi trang nữa là họ được bọn mà cột đồng đập lời kế ấy kế bàn này thà bàn rụt đó để bọn rất tăng này nắng á bọn rụt đập bộ rìa được bọn thế nhé bạn này thà là họ được bọn nó mà cột đồng đập lời kế được tắt một cái hôm chẳng cột đồng đập lời kế này hay thà mấy háo kế tranh tư ai ti rồi hao tham sơ thế nhé kế tranh tư ai ti rồi hao tham thơ bạn này thà không dạ về bay thế ngay nữa cứ sầm đại thà riêng bọn đại tử ca đồng đắc vì bọn đại tử tu bên thang bọn hay thật tinh đại bệ lợi hết được bọn ban đại tha phụ kế nâng kế nơi không ti rồi hao than cái nhé bây thế này đại bọn sẽ cốt lên lời chơi trang để sập bọn từ bên trong không nấu nữa vậy nên cái chân gì chân kế đá không ti rồi hao than ở bây thế này nhé mình khơi miên tập sao mà ngày chân gì thành chân ở bên nó ban đại tha ti rồi hao than này về đại bọn sẽ cốt lên không nấu bây thế này bây giờ các bọn ban đại tha riêng được bọn lên chuẩn về nâng việc đôi chặt đan thông tin là hào than chứ hạ khơi men tắc sao bạn nên tham bằng toa men bẹ bằng tu lấy chanh máu ấy nè lấy nắng ấy bạn nên tham bằng toa bằng sạc cốt men cần tay bằng được nông nô bằng toa đồ lang với nhé về nắng hay kêu trang sầm đáy tham bằng bạn nên tham bằng khơi men tắc sao bạn nên tham sầm đáy bằng toa men bẹ bằng tu là vậy sao mà phụ kê chẳng nông này chẳng á nè kho cái pin chẳng hoa hay gì tới kêu chẳng ngon của han cái đo cái gì nhà tham ấy đo chi phí chẳng ngon của han cái pin là bằng sạc cốt lấy chanh cang á bị chớ nó kêu tới càng nóng á nó như châu đo kho mà phải bấy ca kê tự đo mà ra hói có phát tất mà ra một ban bắt tất nụm là vinh nha hay nụ ban chỉ kê hai cần lại nụ tha mà ra chà thế nhé cái lãnh nâng cư trong sầm đáy đi tha cái lãnh đẹp ăn rôn tốt về tình ý nên lời chơi trang nâng được này hay đi là bọn mình phát tất nụm ban đây thật là vinh nha bà này thắp bên nó bọn gặp ông rôn tốt mình toàn đi tha đo chỉ tất rưu gọi chi chiều phải biển bỏ sót ở đây chưa phải bằng tu để mà ăn của kê tê không lấy chấm nữa mình toàn bàn lấy kê mình đấy còn bằng một công tiền đồng không lâu là ở mình đấy à cứ chẳng ca kê tự đo mà ra hói có phát tắc mà ra mình ban bất tắc nô là vĩnh nha nhé này tắc mà ra nó cứ đồng nàng cái lơ ca rong tục là bọc ống á để lộ hết được bọc ống mình tham phê để kê chạm bọc mình nên tắc hầu mà liền mình chiêm mình đấy tắt nó cái sầm đáy tới lơ tắt để ca rong tục bọc bóng á mà đây tắt nó lủi tắt nó tua rong ca lủng ba bóng là tua rong ca lủng ba mà đây thì cái mình toàn là tua tắt nó ba mấy cái bình búa thì tháp tắt nó lủi chẳng gì tha tắt nó cái sầm đáy tới là bóng rong tục nó tua ca lủng ba hay là cái thơ ba bị chấn cái nát vào đây rồi đấy này hai nút ban chỉ kê hai tha ban chỉ kê hai gần lại nút tha mà ra kho một hai bốn bạn đa chân có tôn ai đặt mô xê tha tao dương mê là vậy phát về nó bị tha kia sẽ liền chẳng bằng tắc á với đa nó không tin là hao tha nó sẽ tắc không lấy chân á này chẳng vậy tha về nó có kê thời ca sẽ liền trầm tu bạn đây bạn tắc bạn mình toàn đo về với liền đập ông phải chân tắc ao không lấy chân á nè mình toàn phải chân trầm tu mình toàn phải chân trầm về nhà bồ sốt nhé này bạn lại không vậy đi cái nó không về là bạn sẽ cút không nấu à nè, dạ. Là dân châu mà đo khom phải bắn á, lâu có ông piêu níu đo bảy Yeshua, rồi trong bằng hai đam chơ mũi, ao lâu bỏ từ không tắt, nút tắt co trở lấp tới chỉ xa vịnh, nơi tì nút trong bàn tay chỉ cho bạn nâng và nhấp sầm lạp kê, prom tang là bong kê đài nhé. Mà đây là lâu, chẳng gì thay sầm đáy thì là màu xe là những người đấy. Mô xế ná lô có ông piêu níu đo bà Yeshua ban đây tha riêng bà ông có tôn tai dân tới hay mô xế có ban tu lùng võ tư bà vô bà đa nông này chân á lấy nâng cái dân chân sầm đạo tha bà mê si đề bà ông sẽ cốt nơi lơ chơi chàng chân vậy nhé dân đồng nàng tha mô xế nó đồng nàng tư bà mê si vậy nhé đó hay nâng bà riêng bà trá ná hay
bà này thắp lên mười xếp ông cầu tu vỏ tới bà vô bị đá đứt nghe cái nhất đến một xe tu vỏ tới bà vô bà này đá rồi cho này cái nhà hôm nay rồi còn cái lại là bàn chơi nên mình đã đôi cá tập quạt tập quạt luôn này cái cá nữa phải tập lên phải kết đàn mà đôi cái đàn cá phần cua จ้ะได้เจอพระบรรทุรบพระองค์ในรสจังนั้นน่ะที่ถ้าพวกគេเสร็จตักพวกគេเคลียนน่ะគេเคลียนอาหารทางอาชีวะไอ้นั้นน่ะครับเป็นนะได้พระองค์ประพลในในคือการนั้นฮะแต่บ้านสังครูในพวกแบบยานาเกียมเปิ้ลบ้านนะได้ชนะในพวกมาไกลจ้ะจ้ะ นายคอมไปปรามนางเวงโลกก็อัมเปียวเนี้ยดอกประเยชูวางรวยตรงบังพลายดาวรวยตรงบังหันดาวเชิญมุ้ยไอ้โลกบ่แต่ขนมตักนะนู่ตักก็ตลอดเตยจีสาเวงเนี้ยบ้านในท่าปองไปทำเอาดาวเชิญมุ้ยนี่คือสมได้เอาอมนาเจสดานะคนนั้นอยู่เล่นอะไรอย่างเงี้ยเอาอมนาเอาเจสดาเอาเธอการเอาจ้าเอายืนยกได้ยืนเผลอเธอได้ดอกใบเอาบานประตูไอ้หมวกเป็นจังเลยค่ะ เป็นนาได้ยืนเฝ้ากาเต้เป็นนาได้พระองค์เอายืนเนี่ยเลยนี่ตรงบังหันดาวเชิญมุ้ยเอาโลกบ่ถึงขนมตักเห็นไหมวันนี้จะเดินหลีบไปพระองค์ประเทียนเอาอำนาจไปเจสลานะนั่งไงให้เอายืนเฝ้ากาเต้ให้ยืนหนึ่งตะตัวบานเอาไว้เดี๋ยวยืนจังบานทำไมจังอะมั้ยเฮ้ยโลกก็อ่อนเปลี่ยวเนี้ยดอลประเยชูวาหรือตรงบังหันดาวเชิญมุ้ยเอาโลกบ่ถึงขนมตักเนี่ยบ่ถึงขนมตักวันนี้ถ้าเอายืน ក្នុងនេះក៏ចង់សម្ដៅថាយើងអានព្រះបន្ទូលព្រះអង្គដែរពីព្រោះយើងដឹងថាទឹកនោះគឺតំណាងពីព្រះបន្ទូលព្រះអង្គណាហ្នឹងហើយហើយយើងពីថាអានព្រះបន្ទូលព្រះអង្គទៅទៅយើងនិយាយទៅគេថាចំណឿហ្នឹងហើយចំណឿហើយគេប្រហងក្នុងប្រព័ន្ធនៃគេការផងផងថាថាបានសម្រេចហើយហ្នឹងដែរការគ្រប់គ្រងរបស់ព្រះអង្គចានៅលើដើមឈើឬសម្ដៅនៃគេការហ្នឹងហើយណា จ้ะโลกก็อัมพีวเนียวดอกพระเยซูวารวยตรงบังหางดาวเชิญมุ้ยเอาโลกบ่ถึงขนมตักเนี่ยบ่ถึงขนมตักจ้ะนกตักก็ตลับเตยจะสาบวิ่งเนี่ยในที่นกตรงบานไตจะฉบับนั่งประยับสำหรับเกจ้ะไกลนั่งไปยืนใหญ่จอมตัวได้จะไกลได้พระองค์เจ้าสันทิสัญญาจะมุ้ยได้ให้ท่าเป็นสัญญาทำไมยังบ่งอะไรนั่งอะ ไรนึกคือไปเจาะตัวเราไปกับเขาตาโจครีสัญญาทำไมเนี่ยเจ้าเนี่ยไงเนี่ยบ้านในทางบ่ตะคงตะไอไอตะปลาตะเกียเนียนรูปเกียรติรอหลังไปเนี่ยเนียนในทางเปย์นั่งไอ้แต่ที่หายคาในขนมครีสัญญาจ้างยังตัวกระดิ่งในไอ้บิลบิ้งไอ้จังนั่นนะขนมในมวยทางเยอะให้ตัวบ้านโดยการยังโดยการในขนมในปอมตอนตะกัดคือทางเป็น เมกาชีจัดมังกาหรือถ้าจีจวนปีผู้ทำเปิดบาปเลยนะเปิดบาปนั่นนะให้เราจะไปเราไปปองตะกอดหายนั่นเราไปนักบางสำราญทั้งอ๋อเราไปสำราญแต่ให้ได้ท่าไปเอาไปบานภาษาลาวินใช่ไหมคือจองสำราญที่ไปยึดได้ใช่ใช่คือจงอ่อนหางคือเชิญคือตะครุงไปได้บางสกุลรูปหลังไปยังไงนะ ในของน้องของข้าวอะไรเครียนจ้ะยิ่งถ้าประตูบ้านจะพอเป็นห้างเพื่อเชิญคือตะกร้าอย่าบังสกุลในเลยเชิดการสกุลจึงงดใบง่ายใบโยกให้บังประจนรู้หลังใบยังคือสำคัญเลยนะยิ่งโลกก็เปลี่ยวเนี้ยดอกประเยชูวาในกิตติปนัยกิตาเดินในคลองตะยานจ้ะในโมเสบบอกบอกมาเชื่อเตยเตยไกลตามเชื่อมาตามนะเมียนในท่า ไปเจริญบอกพ่ออ๋อนั่นคือท่าบานประตูรูบานประตูตึกนั่นตึกนั่นคือเจียอมน้อยเตียนมันคือเจียประกุนมันนะบ่นั่นไงนั่นไงไปในขนมปีเด็กจังเด็กปีมวยโยฮานะโยฮานสายตีมวยได้จะปูปรามะไปคอปรามคอแบบมวยคอปลาเลยเมียนในได้บอกว่าเมียนสะใส่ไปอ่องในทางซัวคือประวัติไปดามมวย ประมาณตัวมุ้ยให้นำประมาณเงินบอสต์มุ้ยมาเนี่ยให้นั่งนั่งในแผ่นใบก็บินบรรทัดปีประมาณเงินบอสต์มุ้ยปีตักมุ้ยปีเชียมมุ้ยมาเนี่ยนั่งไงนั่งไงแต่ยัยปีเชียมปีตักไอ้นั่นคือดำน้ำไปดับบังสกุลมายืนยันเตยแผ่นใบอย่างนี้มายืนยันเจ้าแต่ยาทำไมคือพระองค์ทรงตะโกนนะ
Vì khi ca ngay đó dừng dây được không phải nhà ta nên là phải ông trung hồi mô xe thuê cái ca nâng đang bay ai có bỏ rìa phải ông bàn tích bàn ấy lại nó hay cứ mô xe nó hay để có tầm nàng vì mai xe để bỏ ông xe lên trên trang để bà rì bà trá nó mà nhà ta cứ mô xe có chê tầm nàng nâng đó thì nhà thầm mấy cứ bà rì bà trá cho anh nhớ an lòng vinh lấy nắng khòn phải bám lốp co ông piêu nếu đó phải Giê-xu-va rồi trông bằng hai đan chờ mũi ở lốp ba được không tắt lúc tắt co từ lọt tới chỉ xa bình nhé dạ nơi tì nút trông bàn tay chỉ cho bạn bàn này thắp nó cho nơi tì nút bàn tay chỉ cho bạn bàn này thắp lại nắng hay đại phật ông sư cốt hơi ru lăng với nhé na bằng cái lại để bằng cho cái hai thang tu pen sẽ nhả thay mấy vậy bằng này thang kia sẽ nhả thay chắp đan tầm nắng á นั่นว่าได้มีการบังบังบังบังบังเกตทําไมนั้นมีในถ้าอวัยวะบางตําราทั้งอ๋อจองเยอะจังจ้ะฉบับนั้นคือฉบับนั้นมีในถ้าตรงตะกดบางประตูเจียมนั้นคือเอาไว้คือบางตําราทั้งอ๋อนั้นคือฉบับบอกเปียแต่ตรงบางตําราคือบางทั้งอ๋อถ้าตู้เจียมนั้นอ๋อคือถ้าพระองค์คิดกระไรนั้นคือฉบับ 1 ให้แต่ nói chẳng vậy tới cứ không gặp pi nó cứ sầm tạo pi đài và tu rồng tục là lời chơi chăng ấy chẳng đâu bây ở riêng phòng bàn rồi tìm bờ bà ấy chlon phật ấy chẳng nào hay chlon phật hao ấy ở cái này cái kho này cứ sầm tạo tới pi nó pi là cái gì nhà thằng mới nhé cô chơi cá dương dương kịch từ nhà thằng mới từ nhà cha học khóc nè thế pi đang cứ học khóc nè thế ông na cho bà phong trung đó là ta đã đai rồi đấy chồng là đấy nàng này bà này thà phong thời ca ở cha này kia sẽ nhà cha mấy cậu phong thời ca ở cha này kia sẽ thay đấy nào đâu đâu kia nè cái này đang to là dương dương một clip clip bay trái này không đâu chúng cá dương con mình à đang khôn ai bán thôi chúng cá là bình nhiên ba tuần tay ở dương đang phi à tuần này ở phần đó thì nhé bà ông thà mấy thằng này tìm nút trung bằng tay chỉ cho bạn phải nhé bà này thà phong cái này tay chỉ cho bạn nên phải nhặt sầm rạp kê và đây là bệnh nhân tham mây nhé bệnh nhân tham mây prom tiếng là bong kê đây bệnh bong đặt bệnh nhân nó mới có thể bong là bong nó bong được sập ngay á bong là bong dương cục kia bong là buông thế à ra bên này là buông bên đây bong này là bong dương là bong chùm nửa dương là bong tay tay dương cho được mồm mình còn bên đó bệnh chân này mình phải hai cái này không bệnh nhân tham mây á ta bong đây không bệnh nhân thác của bong là bong là bong là bong toàn tách mình mít mít không cần lại nhé bong tách mình cha hay là bên đây thôi tầm nào tam phơi tam cái tì là hao than tơ đi là bong bong chơi to xung chơi trom tro ăn cái như là cái là u là to mệt lắm á u là to là tam bên tục chân là mô tê ở đây chứ nè của đặc trưng là của đặc cana của rìa phong phong nó cứ đăng tam là giang mô tê mô tê có tự tu bên kia tê tê pi prea mau hay đòi cho nó phong mấy ca là bong đòi rìa rồi bong phong ta trom ba này ăn cho muối là ca ăn tất nên mình thà là nơi tìm nút trong bàn tay anh chỉ bạc bàn này thà bóng đặt phải nhặt tham ấy nâng phải nhặt sầm rạp kề nè nâng này cứ nó kia nâng bàn này thà để dưng vậy tới bên nơi trăm cái này cái pin mà thay cho phục phám kho đồng phân nó còn phải để bóng thay mình bằng chơi nào mới mình biết nào mới để từ bóng lục cháo đó bàn này thà bóng màu bằng pin bằng cột nơi để thà tầm nề là bao hào rai chứ nó bóng nâng này để dưng an tới nó không có pin mà thay cho phục phám kho đồng phân nó còn phải mình vậy vậy thà mình bằng chơi cái pin nào mới bàn này thà lại nó để bóng đặt phải nhặt tham ấy nó bóng cứ bằng mà bằng cướp hết bệnh nhặt mấy đứa con ông trung này ngay nhé, dạ. Nên con ông bệnh nhặt cha hay là bệnh nhặt mấy cả pan cả bao bé cứ ở bên khóc ấy thì để bảo ông đi trong tới bệnh nhặt mấy á, ở bên khóc đi ở khóc pi bệnh nhặt cha đây phải còn là lấy khóc lên tinh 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 tinh, còn là dương đó là dương vô mà biết thích đâu kia. Năng này thì phụ bảo ông thế chỉ là sầm rác dương ở đây thôi ba đời sai dương mình bờ ba với dương thông mà ra cho bà phải nhặt bóng ta không muốn biết thế nào khơi như đi là bọc ăn đấy bộ đi tầm bờ bạc nên bờ bạc mới thử sạc với những bộ đi ở đây bộ đi ở bộ ế gì bộ thả rau nên chân thấy năng này lại nó thử sạc chân bàn thà lại nông có bọc có bị bài bóng cứ chai mà bà xong thì dương mình miên cái chân nữa thì được kẻ đấy dương bà ba nâng cặp ba nó nâng nây mũi mũi á của này mua mới sang bên này từ hôm từ lấy thôi nè đại phong ba tuần đại ở đăng đấy là dân chưa từ lâu ra trong ca tư dân cấp vô rồi
nâng ấp bên đây anh ấy thằng bằng phải bị bắt sống bắt ngon mà dừng vô ba sinh đại dừng vô lắm nào mỏ Nè đôi giày chị cô đai rất tầm khăn. Vậy tới cái việc tha cái này đi đam chơi mới còn đầm nắng bị chơi chăng hay dưng đang hay chơi chăng đầm nắng bị cà rồng tục hay bảo ông chồng hay dưng rồng tục đôi cũng chẳng này giờ lấy bóng này nữa á. Cái gì vậy tới nay xin chụp rửa là phải tu bằng á. Lô co ông piêu niêu đam phải Giêsu ba rồi trong bằng hai đam chơi mùi này bằng hai đam chơi mùi nắng ban đây tha đầm nắng ở dưng chơi rồng tục ở chơi su trong để bảo sự cốt mình lấy chơi chăng đây thế nhé. Hay ở lô bò từ không tắt bạn ấy tha ao dương bắt được nông tắc à ca lục bạc bao dương nè ao dương bắt được nông cây chầm nứa được nông pre bản tu rồi bắt ăn nè đang hay tắc cứ chụp pre bản tu bắt ăn để chơi ao dương rồng tốc đào pre bản tu rồi bắt ăn nè vì phụ pre bản tu bắt ao dương thơm mạch là ca rồng tốc nó cứ ao dương thua tam sẽ là bạc quạ để nắng nghe đó mà nhớ mình vậy tha phải nhát bắt ăn để không pre bản tu bắt ăn nắng hay ao dương cam tam này nó hay để tha ca rồng tốc vậy nhé ca rồng tốc ly chơi chang ấy nè ao lốt là như thế thì chìm rơi khăng thì chìm rơi khăng nó ngay khó lắm á ao lốt bắt được nông tắc nốt tắc có tờ lọc tới chỉ sạp bình á ban đây tha tắc tờ lọc tới chỉ sạp bình chuột nơi ông phơi bắp với tờ tha pin để dùng để phát chả cái lại nước ban đây tha bờ sân chỉ dương mình bỏ chơi nông tắc ban đây tha bờ dương mình đi chơi khăng thế đa tam phải bằng tu bằng thế bên tay chỉ là với bên tay chỉ vật dương mình tăng hai chắc lan chơi chả bên đây tài miền ca ấy chở đại ca lang chụp vui mà dây mình đa tam bảo mình lấy chơi trang mà đa tam ra mình tu bóng việc thay chơi đam chơi mà đam nước ban đây ta sẩm đá ở dưng sự cô đá cứ sẩm đá từ lơ ca lấy chơi trang được ăn ly đai chẳng có nào bọc được ăn rồng tục á nè nên ở lốp bỏ được nông tật ban đây tha ở dưng cho chơi trang nó bỏ được nông tật ban đây tha đâu từ nông ra bản tu được bỏ ăn ở dưng chụp vui từ nông ra bản tu được bỏ ăn nông này chẳng á dưng rồng tục này được ra bản tu bỏ ăn tham bây giờ dưng thôi dưng thật thường chẳng nông này chẳng á nên này nút tắt có thể lắp tới chỉ sạp bên bàn này thắp bên nào để dừng ly chơi trang bên này hói dừng ở bên tàu rong này thì bàn này thay dừng lên tàu rong cả lục ba dừng bàn sầm kêu ấy chẳng á nào bông nằm đây chẳng á là ngày dừng bàn này thay dừng cả chỉ thay mây thấy bọn cà phê dừng bọn nơi chỉ mũi dừng bọn cung mũi dừng bọn chăm chui dừng này chẳng á nơi tì nút trong bàn tay chỉ chụp bắp nên phải nhát sầm rập kề thì nhé nơi không phải tì nút cái tì nám cái nó không phải bàn tua được bọn nữa năng ấy hay bọn đọc phải giáp tì nút tì ra hiện tại cái lái bọn tập quật nữa tì nó cứ trong sầm đá thì tha không phải bật tu bọn tập quật nữa năng ấy đã bằng sầm rạp này là pì nấn hay ở nâng phải nhặt sầm rạp kê bàn đấy tha bọn đọc phải giáp thì không nấn không phải bật tu bọn bọn gì thế sẽ cứ sầm đá không phải bật tu bọn bọn tập quật nhé prom tiang là bong kê đài cái nhất nó không phải bật tu bọn bọn đọc ly chơi trang ly ai dương thôi đó là bay bọn là bong vậy đấy là bong chừng nửa bao dương năng ấy thay dương đa đo tiền bằng phốt âm chấn nữa nè lấy dương châu đo không phải bằng mũi nữa trung miên là bằng tu tha bà ai nhà rồi khnê prong nâng sẽ đặt tam bà Giêsuva chỉ bà này ấy hai thơ ca trầm trây nơi bà này nơi trung prong tiền tiên bà chia sẽ đặt tam bà nhà trung hai căn tam chỉ bạc trung tiền phần mà nút anh nâng mình thơ ở ai nhà rồi khnê ca miên chủng ngư rô kia là mùi nhé đâu chỉ anh bàn thơ ao cao lao đòi bộ sắc Egypt nục lao ý bắt anh đi chia ở dây hầu ba cứ chỉ pre đài pro ai rồi khi ở chia nhé bạn này thằng bóng chỉ pre là pro dương ở chia hay bóng ở mẹ đại trưởng ngư rồi kia nhưng mà dương đăng tha ta trưởng ngư rồi chia mau bị nè tại dương sao mà có bóng bóng đâu như trưởng ngư rồi kia dương thời dễ chết và sân chỉ dương mà sao mà có bóng bóng anh đại trưởng ngư rồi kia bóng anh đại trưởng ngư rồi kia tôi bảo bây giờ tôi bán miền này tại phòng bây giờ tôi anh đã tại bây giờ bắt ra trung tập quật nâng thì cái này nè bà phòng trung tập quật chẳng hay miền này ta bà thằng kru nó thằng kru đó mà nó tu tới thằng o hay nhạc ra tại nơi ta mình chứa nơi ta mình ô phân phòng đã sốc chất là ta lẹp bóng phải chuẩn nó miền đây thanh là năng mình bao thằng cứu đâu chơi đôi cái gì không phải phong trung và đi siêu ba trung nên mình tu mình nhá năng à đôi kia nhưng việc khi mình đôi kia dạ mình bỏ thêm á trung miền là bằng tu tha bảo ai rồi khné prong nên đáp tam phải Giêsu vá nhá
chia prey này anh bà này thấy dân prong sắp prey bản tu được bao phong bị tha prey Yeshua nó ai sắp prong sắp bà này sắp prey bản tu được bao phong này sắp prey vì nhân bồ tát đắc nom dân chẳng nữa nè phù prey nhân bồ tát phong trung rìp chom lang cứ tự tha tăng pi rìp chom ở địa phong ban tại đó cô đai hai ban tầm lập phụ mang tập trời này đặt pharaoh nâng hai ta ấy đặt thai ba này ta mình chứ à nâng về mình ban chân là rừng tập tưng á mình nói là bỏ tóc pe và lý áo tam tầm nạc ca bỏ á mình rồi xem chuyện nơi ta rừng tập tưng ca nâng à ca lục ba ca với tình yêu với ca là khăng tay khăng tay khăng tay là hốt rồi thôi ba nấu rồi slap chứ gì chứ nâng bếp thì ta mau bơi chụp tra đại tập cốt nâng ba thân đại dương khơi ta pha ong tuôn tập cốt nâng bay lục ba nâng bay tầng cua dương hai đây của dương nơi ta mình chứ tại vì nó gặp ba thằng cô đấy tại giờ mình chưa dạ chắc mình hai con nó phải nhỉ còn tháng trung biên bản tu tháng bảo ai rồi thế này prong nên sẽ đặt tam ban này tháp bên nó cho đâu phải nhặt tham gia đang bỏng định mình nhưng không phải phản mình ban này tháp ông sẽ có lời chia sẻ bên đó bảo đặt phải nhặt tham gia nè bạn chắc mình tháp phản ca rập bọc kẹ ban này tháp cho đặt kia sẽ nhặt tham gia như thế nào bảo người đi chọn phản ca trong tình nhà cha từ lâu to là tình nhà tham gia học không thể bà ai nhớ rồi khi phong nền sẽ đáp tam về Yeshua bà này thì bà ai rồi khi sẽ đáp tam về bản tu rồi bà ông nè chia về này ai hỏi thưa ca tâm tư nơi về nền này trung cái nhé thưa ca tâm tư nơi về nền trung thưa ca tâm tư nơi về nền này trung là ngày bà này tha dân sẽ đáp về bản tu trong đấy thì bà này tha sẽ đáp tam về Yeshua thì về này ai nữa bà này tha sẽ đáp tam về bản tu trung hỏi thưa ca tâm tư bà này thưa tình mẫu xe có thương chưa chưa hết bật vật tam bên ấy chưa hết bật vật tam này vì phố bảo mấy bạn tôi để ta tha sẽ đây chúng nước bật mình cao bật vật tới đây slap bên ấy khâu cái bảo người tham chạy phố kia hai thôi ca tâm tới nơi bật này này trúng rong tiền tiền phải chịu slap tam phải nhặt trúng cái nhất tiền phải chịu slap thôi ca chỉ mới nhất là bố áo dương slap phải áo dương người thôi ca tâm tới nè nhưng trong tới mình nói tha ở trong tới tới tam đệ tha bản nhạc của trung đã trung riệp chom chẳng mấy cái tới khơi chẳng á ủ tí họ đáp đối cho trong sinh nhạc mấy đệ dương đệ nhạc thi ca chi kỳ tiên thi ca ới bệnh bất tra đã trung tự quốc nưng tam mấy phư phía ba nưng chị ba đó ông mình cũng đã chư ấy chẳng chị ba pro chủng ngư đa nhà ra chai chai bình tuôn nó chị bình dôn hạt thịt bay nó nghe đã thôi tam tại tam phải nhà ta bỏ phỏng để nó nghe thế nhé và nên thằng ấy trong miền bản tu thác bà ai nhà rồi khnết prong nữa sẽ đáp tam về Yeshua nó sẽ đáp tam về bản tu chẳng là na chia phe này ai thôi thôi cá trầm trứ nơi bản này trong bản này ta và này thật đáp hết thôi tạm để nhắn á đáp hết thôi tạm prom trả tiền để chia sẻ đáp tam phải nhặt trung hay để tham chiên để chia sẻ đáp nó bạn này thà ở dương phải nhặt luôn ở dương trẻ nào mấy ở dương đào cái hai can chụp mấy nó bỏ này nhắn á nhưng mà đôi trời dương chia hào ra chẳng là dương chia ba tới dương đẹp thì ca đã tự vừa chạm mấy tam mấy rồi tam mấy không ao miên là cái thà chẳng người đứng to là tiếp tại thứ chạm mấy trời ơi mẹ tôi chậm nưa trời ơi càng cho anh nghe đã dương tập tài tài đó hay nhà nó phơi tam bịa đại dương bịa anh nói đã bọn đã phải tu bọn nó tam một dương anh phải nghe rồi nó nghe đại cái hai thật phơi tam hay bỏ phơi tam nó dương mẹ này dương khó bạn này tha bọn phải dương dạng na phải mâu xây dạng na bọn ở dương cho tập ráp kinh chẳng đại bọn đã phải tu bọn ta phải dạng một dương như là nó nào bọn hào thơ ca trầm trư nơi bền nơi trống prom tiền tiếng tạc chia sẻ đáp nhé ai nè chư ai nè mình bay nhà ai nè ban đục đăng ai kịp tiếng chia sẻ đáp nè với đại chia bình nhạc bát tung dương lừa thì hơi quay tha bà thọ tàng tật phai cung bia để tha phơi đói đầy mà đúng á hay dương tập tay ra là ai chọc chưa nhưng mình mang chìa đẹp tập cọt đi nè hay nè nông nơi ta tập vật nơi ta phơi nơi ta ôi không ấy à nông người ta tập vật tam này à bọn này cái ập đi cái ập tiền chị ta cái bàn này cái thứ tầm tới à nó kỳ lạ bong sao ấy bây giờ nó bọn này cái ập tiền để chị sẽ làm bong này nè
năng này cả prom tiếng tiếng bằng chẳng ở dương prom tiếng tiếng thì chị sắp tam bảy nhạc trung này nhé bảy nhạc trung là bằng ham thôi mấy ở dương tiếng thì chị sắp nó ở dương trong trap ở trong trăm ở trong trăm bảy nhạc bằng bằng chẳng hết á hơi căng tam bảy nhạc trung tiếng phần màn thế trong trăm hay ở căng tam thế nhé nô anh nhưng mình thôi ở anh rồi cái cao miền chủng ngư rô kia là mùi đâu chỉ anh ban thơ ở cát láng đón phụ sắc Egypt nụ lao bạn mới thành dương thật đông ông bếp thiếp ôi bằng cái nào ôi ông Pi ở bây đây chỉ ông phơ bám nữa chẳng hãy bằng dương ta cả nào ta dương mình căn tám dương nơi ta phật phật à có ảnh đá mình nơi ta ông phơ bám nâng về nơi ta chết chết về nơi ta thư túc bốc mình nên ao dương nâng miền bánh hà cục sắp bạc giá đời ta chẳng dương ọc phơ tam bạc nhạc ông cho bọn ông tham bách tha bỏ sân chỉ dương thua tam mấy bọn tham bách nụ anh nâng nụ anh nâng mình thua ở ai như rồi khi cao bên chủ ngư rô kia nào mùi bọn này thay chủ ngư rô kia nhưng phải kết tha cái nhé bỏ sân chỉ bọn ông trong ai biết bọn mình ai biết sẽ trả lời bọn ông chứ mà đi thay cũng ai cứ thắng chủ ngư rô kia mau về rạng mẹ nè nông đây tại chủ dương mình sẽ bọc bọc để dương rừng tật tân để dương mình bơm ma bác bọn thằng anh nâng mình thua ở ai như rồi khi cao bên chủ ngư rô kia nào mùi cái như vậy dương sẽ bọc bọc cái nông đây chứ nào mà nên chứ mà đi theo chữ ngư kia nó sẽ chạy ông đắc hay sẽ chạy ông đố ai chẳng vậy chẳng á bạn phong thang anh vi ai ai được bố hay anh cầu rung được bố hay ai nhóc mình ấy mình chào mới để nắng á nắng này hay cầu anh cầu rung đắc ai chia chẳng á nó cầu phong ai chia hết đối chỉ anh ban thơ ở cao lớn đòi phụ sa ai dịp nộp lao gì bạn này thang phong mặt thơ đừng chẳng này và sân sạp và gọt ống rồi nè làm tiếp thứ nhất phong tôi bắt anh đi chia dê hồ vả cứ chỉ prea đại pro ai như rồi khi ở chia thứ nhất ban này thay bóng đại chỉ ngữ bóng có ai pro ở chia bóng ai thơ ban tưởng á này chẳng á bóng chỉ đẹp chó còn bóng chỉ đẹp sẹo dừng về cho nó tiền chạy nhé và dân thôi bát dân tròn bóng tròn dừng chó cái đại đại chỉ ngữ rồi khi đại nâng hay bởi xâm gì dân luôn dân luôn tu bát dân khỏe chết bóng sẹo và chỉ ngữ nâng vinh nó không đây chứ ban này thay bóng rụt đoạn bóng pro ở chia chẳng chẳng giữ ăn luôn tiếp trung bên bản tu thá bà ai rồi khné prong nương sáp đáp tam bệnh Yeshua chỉ bệnh này ấy hơi thở ca trầm trư nơi bệnh này này trúng prong tiếng tiếng thì chỉ sáp đáp tam bệnh nhạt trúng hơi cam tam chữ bắp trúng tiếng phần màn thế nhé ở cam tam chữ bắp tiếng phần màn này không có pin này khác mà nắng này thấy cam tam bệnh nhạt chữ bắp thế nhé bạn đi tha bệnh nhạt nó mà bên bên nó không kêu bệnh nhạt thay mấy cái bên tam cái bệnh nhạt chắc hả thế nhé có mà kết thúc bệnh nhạt chắc bên kia bên đây bệnh nhạt thay mấy bệnh nhạt bên này cứ bình nhát nó vậy trăm tới cứ bình nhát hay cái đây mau một cái này tầng một cái này thế bình nhát miền tăng cái gì nhá cha hả nè miền không cái gì nhá thay của miền vậy bị cái đây hình vậy vì bình nhát cứ ban đây tham với tay từng tông cái này đang gì nhá chắc của miền miền cái đây hình như bình nhát thay của miền cái đây hình bình nhát miền đấy cứ bọn đa ơi đa từng tông cái này nè bọn vì thuốc bọn chị bọn và sâu máu bọn mình nơi không kia cái hơi thắc cái đấy phong nơi không kia bạch côn phong kia đi ta cái không phải nhạt đó nó một bên đi ta phải nhạt cái đấy hay nó phải nhạt tham ấy chẳng á cái hơi thắc nơi không cái hơi thắc pen này sẽ nhạt tham ấy kia nhé dạ bọn bị dạy thằng tôi bắt anh đi chia dê hồ vá cứ chỉ bắt để bọn anh ở chia bọn anh rồi khi ở chia thế nhé bây nay để thôi ai bọn của bạn đi theo của bạn của Hà Tây đi theo mình qua Hà Tây bọn bọn anh đại chỉ người đôi khi tôi này mong bây nay để phụ con sạp của con bọn bọn đâu giờ chỉ người đôi khi chèn thế nhé bọn đi thành chắc bọn đi theo chẳng chỉ người đôi khi chẳng chia chẳng chữ chẳng sạp chẳng lúc cái nơi đôi bọn chẳng gì chứ bọn anh thôi ban thằng ngon này lấy không phải một lần cái có tới đó elim chia ti đai miền các ba tập đọc pi miền lồng mới chặt sập đai phong hai cái có đồng lan tạt xa nơi thì nút chết cả lại tập dạ cái có tới elim nát cái có tới đó elim chia ti đai miền các ba tập đọc pi lại nít ban đây thay sầm đai tới cả lại để ông trong hiệp trong ai cùng bộ rồi is ai tới đọc pí nó bọn ai đa tầm nào tới đọc lại nắng á nắng ấy hay có tầm nào tới sáng nơi tìm nút chất cả này tật bên đây tha tầm nào tới sáng nơi tìm nút chất cả này tật bên đây tha đôi thời về nóng ao bèn hình nhân bò sấp bọn tham mấy thang rụng cay nè rồi nên chịu về hiên bèn hình nhân bò sấp á
lại nó cứ cho vậy chẳng á ban đây thằng ấy thế có từ đó ê liếm chỉ tí đá miên cái bàn tắc đọc pi nhé này miên cái bàn tắc đọc pi ban đây thằng ấy nhìn bao sao đấy chị nào phải tranh cái bàn tắc cho vậy chẳng á này đọc pi nó cứ sầm đại tới lơ riêng là bao bao cái đọc pi pi sủng bầu vậy nhé chà ban đây thằng bao chị nào phải tranh cái bàn tắc từ phụ riêng bao bao tranh đọc pi nó này nhé miên miên lồng mới chất sập đan phong hơi kế có đầm lặng tỏa xa nơi tì nút chất cần lại tập cái nhé ban đây tham biết tham lồng mới chất sập đan của chuyện này em mua xây cho bọn ban sầm đại như chưa đấy mà này thì tu bọn mới mua sập đầu nè lồng mới nâng bên đôi kia hạt tam tại miền cài phai nữa đôi kia đây làm bột nữa này nâng này nâng kia hơi cả hơi kế cài đan miền kiệt nâng này cái ai em cái ai chẳng á đã đại cả lại đi chầm ra đi chầm ra nó cái này nó cứ sầm đại tới đây tha pe na đại bên nơi chợ các bà tắt nè hay bọn phải tranh tắt tới ba mươi thằng cái này nó có đau nửa mỡ nó về đi chầm ra mình phai về ai em về mình phai lo chẳng mày đấy và cái phai phai sầm đại một cô tham xu nó này chẳng á mà mày đấy ôi để ta từ dương từ tiền tới từ ta về phải phải nào để dân sản phẩm được kiện được thay dân miền này là dân tập tu quý kia này cái này nó cứ chẳng về chẳng á ban đây tha phải nào để dân sản phẩm pre hát cứ bằng ao dương chẳng ạ bằng mà cung được không dưới ai bằng để tha đo và phục tập ở dương ao dương để tha phải nào để dân phơi ca phai bằng phải nào để dân để tha không mầm rào bằng sản phẩm bằng ai chẳng á hay phải nói bằng luộc này dân này chẳng á hay ở dương bậc cao thoa phai thay tiệt ai để thay dân cho được bàn cho người trắng á, chiết á, tôi đã làm mà nó miền tây ta, đôi thời cái hai ta, ao thà tích chất, tích tuôn tích chất phai mấy chứ, đôi thà nơi nông mà cái lại nơi nó cứ ở miền tây ấy đây mau làm kha mấy bà này thắc bà tắt nó bà này ta được bảy nhà bao xong mà cùng nâng dân bọn thôi lại dương nó được thà bảy cái hai là phạt bảy cái trái bị bực bạc trên từ nếu như nào bọn đại thà sẽ làm cái này thà cái này cái gì không ai giờ hay là cái gì không ai á này là dương miền tật chất đi gì đây rồi tập ba gì đi chẳng chạy bên này đại trai miền bao sắc mà cung không dương dương chưa phải hiểu bao bao chấp đại mình phẳng trái dương trên bị khăn mặc kẻ nữa còn thì cái thà mình đủ khẳng khăn mình đủ khẳng cái lại mi chàng đấy này lại nó hết bao ao dương cao chỉ thay gì lại nó biết nó cứ đầm nào ta ao dương cao chỉ thay á nào này ao dương sẽ làm có phải dương ban được tu và po dương miền ban đại thà bao luộc này dương là cái phao phai thay tiền chẳng hạn nè, sản phẩm chỉ vật dương luôn nơi có đôi chia sản phẩm là có than xua cho như chẳng á, này vậy cái kho của pi bón dương nếu mà dương ăn vô một phía hơi nhé nào bằng cái xi chấm rưỡi cái này, cái dương vô một phía này, vậy tới chọc trăng tới đó kia rồi nhà tham ấy á, mà con bón vậy mà cho nó chăng, này phải nói chăng á, thì thua mới đai được xa có chén. Hay nam mới hiểu cái đai phong cái này cái đai cha ăn thì tham tharo bằng cái ta so bỏ cái tiền po đó bỏ con đừng học này để ban tam đan á xoay dùng cái này ăn thì tham các bạn pro vật đa các công tham siêu đặc cùng phật ở đây con cũng phải con nghiệp cai do đang công phải khắc công thái trong những việc thực hiện các mong trong những thứ gì mà tu là không có khi phải làm các con vô cái sự làm đi chúng ta có Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
phát dương bởi dương vậy sao chưa được chăm tới bóng sông bay là bị amen của mong bị khăn cắt thành lịch thế nào mà nó bồi dương con mình con trai chưa được chứ là dương ban vậy tới pi dương ban và dương sẹo chiếu quan tay dương đừng cho pi và để đóng bay bỏ sẹo phải bóng hôm nay buổi thời thời dễ trở lại nữa men bị trở nó này mong bị khăn cắt thành lịch dương cho bóng ra đấy để một thứ chúng ta phòng cho bạn tay ao kia bạn cho nó thoải sợi lo đọc ăn sốp ăn tiền phó đọc bóng ổn nhất bạn chờ rung cấp sau phó ra